Yang nai di atoi. Chini panchayat vice chairman ha, kintu panchayat lengya, village VC office ni chini vice chairman, monitoring committee ni vice chairman, chini Suchitro Reang, mung bo chini sub zonal chairman no ang yaphar rinai ha, bo sa sukhao saye chung bo bak ye rinai ha. Thank you সবাই media পারসনকে। আজকে আমরা একটা তিপ্রা মথা বা আমি একজন নিজে YTF এর ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট খোকন ত্রিপুরা। আমি বিগত 1 ইয়ার বা 6-7 মান্থ ধরে একটা ইনিশিয়েট নিচ্ছি যে দেখছি যে আমাদের তিপ্রাসা ভাই বন্ধুরা অনেক বঞ্চিত আছে বিভিন্ন ফেসিলিটির দিক থেকে। তো আমরা ভাবলাম এই উইন্টার সিজনে যদি আমরা রাজনীতি বা যে কোনো একটা জিনিস ছেড়ে যদি জনগণের বা নিজের দফার জন্য আমরা স্যাক্রিফাইস করি বা এটা যে কোনো একটা হেল্প করি, সেটাই হবে আমাদের হেল্প। কারণ আজকে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে দেখছি যে অনেক ধরনের কারাপশন হচ্ছে। বিয়ন্ড that, আমরা নিজের লোককে, নিজের দফা বা নিজের তিপ্রাসা ভাই বন্ধুদেরকেও সর্বদা আমরা সাপোর্ট দিব। ইভেন আমি আজকে মোর দেন 60 ব্ল্যাঙ্কেট আমি অলরেডি ডিস্ট্রিবিউট করেছি। আরও আগেই আর প্রত্যেক ভিসিতে আমরা গিয়ে ডিস্ট্রিবিউট করব। এই চিন্তাধারা নিয়ে আমাদের sub zonal chairman আমার সাথে সাপোর্ট করছেন, আমাদের হিংসকাং এডিসি ভিলেজের vice chairman, chairperson Thansang Tripura এবং YTF, TWF এর ফর্মার প্রেসিডেন্ট রোশনাবতী রিয়াং, সবাই ওনাদের সহযোগিতায় আজকে এই শুভ কাম আমি করতে পেরেছি। তো সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ। Rang ro blanket bakmo bwsa jona no ba hala. Bari khakchangma chini media takhuno. Ro tini chini Damsora sub zonal bisingo 13ta ADC village tongo. Chwng bo 13ta ADC village ni ono pa jagao je yakchukmon jorao chwng blanket ba kombol bakni hiye ro Hingskai ADC village chino raisaha. Tini roibar December 15 tarik bo sal chiono bo sarwi jorao. Bo khe chwng bakma khe bodi se kuno chwng boro o chini ADC sorkar bai nangkhukmo phano wngya, akhe MLA phan bai MDC phan bai phano wngya. Tini chwng jang chini Khokon takhu bai akhe chwng joto nangkhuk laino. Chwng keha Tipra Mothani warriors wngmo dingyo kaham jora pho haya jora pho chwng jotoni bwskango bacha nai, akhe bachaino tongo tabuk. Abo dino tini o bo kwchang tongmani jorao je bisi bo kaya chuya no jotono no thuri lem chuo hingpho patno le thuri ma bo pandao chini tini phaing bai suti bo kwrwi. Ari hingpho je yakchukmo de pa VC o 10 jona 10 jona no khe chwng rini hiye tini chini o no oro Hingskai VC o no chwng keha kwnwi chini oro phai mai sing phainai, chini takhuk phuru no chwng yaphaiye rio kombol, akhe oro pandao phai mai sing phio chini oro Hingskai ADC village ni monitoring ni vice chairman phano tongo, akhe YTF district president Khokon Tripura, akhe joto chini YTF ba TWF member rok phano tongo. Amo ye bari khakchang chwng tini phaiye mai si phainai chini oro Hingskai ni takhuk khu chini teacher rok no. Aroni chwng bodi kheno bwskang somoi bai jo pho tangye thangnai. Maharaj ni kau ding khe chwng amo ye chwng sudu mai nai phuchukya kaham jora pho hai jora pho chwng Maharaj ni loge tongo amo ye. Chwng joto phainai rokno hambai, akhe chwng bo kombol mai muchuk ye tre tre bak mana phano chwng tangni hiye saktharwi tongo khakchangha.